Ӕппӕтдунеон кинематографы шедевртӕ равдисдзысты Цӕгат Ирыстоны киноуарзджытӕн. Дзӕуджыхъӕуы ӕххӕст кӕнын райдыдтой ног проект «Синематека». Кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон у национ библиотекӕмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ киноуарзджыты клубы уӕнг суӕвын. Алы майрӕмбоны дӕр кинозалы дуӕрттӕ сты гом. Фенӕн ис Мартин Скорсезе, Вуди Аллен, Федерико Феллини, Акира Куросавайы, стӕй уӕрӕсейаг режиссерты Кира Муратова, Глеб Панфилов, Петр Тодоровский кинонывтӕ. Мадзаларазджытӕй иу Къӕбысты Аннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, киноклубы сӕйраг хӕс у кинойы руаджы рухстауӕг куыст кӕнын ӕмӕ ног социалон ӕмӕ культурон ӕхсӕнад саразын. Зӕгъ-ма хъӕуы ӕмӕ фыццаг бон киноклубы иу уӕгъд бынат дӕр нӕ уыд. Равдыстой Дина Ризийы киноныв Операция «Святой Януарий». Тынг цин кӕнын, афтӕ бирӕ адӕм нӕм кӕй ӕрбацыд, ууыл. Нӕ киноклубы скуыста. Схуыдтам ӕй Синематекӕ. Стыр ӕххуыс нын бакодта национ библиотекӕйы разамонӕг Хайманты Иринӕ. Зӕгъын ын бузныг. Ахӕм хъӕппӕрис та нӕм кино кӕй уарзӕм, уымӕ гӕсгӕ фӕзынд. Фӕнды нӕ, цӕмӕй кинонывтыл иумӕ цин кӕнӕм.